Truth of the matter is, the police have done investigation on Naira Marley and Sam Larry. They don't have anything to hold them for. Do you understand? They don't have anything. There's no link between two of them and the boys dying. Do you understand? If I talk now, they'll say they don't pay me, but I dey tell una facts. You understand? There's no link. All these celebrities just dey whine una. They don carry out autopsy. They don do everything. You understand? Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. I mean, as you just dey come, help me share this video, make we talk small. Make I play this video for una more and see wetin this our brother talk, a very dark black man. Make una see wetin he talk for this video. Like guys, I no understand. This guy make this video, let us know say, man, Naira Marley, Sam Larry, they no get hand for the RIP wey they give Mohbad. Okay, no doubt. Guys, I go wan play this video for una more here, but then we'll come analyze this video to our own understanding, you know. The guy dey let us know say, man, these guys are innocent. But I would like to know in which area these guys still innocent. You know, we would like to know. Make I play this video for una more see wetin this guy talk. Then we dey come put our own thing. Please do me a favor, share this video, and if you can fit tag this guy, tag am more, like, you know, reason with the guy. Please help me to tag this guy. Make we talk. Just share this video, then we'll come back. All right. So in respect to justice for Mohbad, shey you see say the whole tension don come down. All the celebrities at the forefront, they don calm down. They'll come dey use the boy videos. They'll post the boy video, make it be as if, or they'll post him picture, make e be as if they still dey fight for the justice. They'll come put one kind caption in order to make una come dey do. Now me tell you the truth. The truth of the matter is, the police have done investigation on Naira Marley and Sam Larry. They don't have anything to hold them for. Do you understand? They don't have anything. There's no link between two of them and the boys dying. Do you understand? If I talk now, they'll say they don't pay me, but I dey tell una facts. You understand? There's no link. All these celebrities just dey whine una. They don carry out autopsy. They don do everything. You understand? That being said, these people, like I said, they know the real truths, but they don't want to pressure the police to go through that route because they are trying so hard to make sure Naira Marley goes down for it. And I don't know why. They have their own personal reason. Do you understand? How will you tell me that person wey be say him and him wife, they go dey inside house, they go take drugs together? The boy and him wife, they kpo. They dey inside house, they go kpo. You understand? They go. You see that dedication, that him baby dedication. So make they bring scores come. That him baby dedication. When they do the dedication, he pursue all of them. He wan pursue everybody wey dey inside the house, make they comot. You understand? The boy dey easily dey triggered. A lot of things dey happen. So this person wey dey dey with am 24 hours, come come out, come dey do as if he no know anything. For where? Person wey be say two of them dey inside room, dem dey kpo. The boy comot, open room door, talk say he wan jump fence. Person wey be say him and him wife dem dey kpo, he carry pikin, talk say according to Mohbad father, you understand? Say he carry the pikin, say he go go throw it for river. You don't understand? Like I said, if they really, I no dey push blame o, but I dey try tell una say with the closeness wey he get with him mama, you don't understand, with him wifey, a lot of things wey the wifey for don talk when the case comot. But then again, like I said, even them, the wife, they dey use them. Them na puppets. They be puppets. But let me tell you the truth about this thing is, all the celebrities wey dey the forefront of this case, you people will not go unpunished. The blood of that boy go cry for una head. Una go suffer because of cheap clout, because of small small money. Una deprive this boy from getting the justice wey this boy need because of small small money. Una push a different narrative, so una change the whole story. Una confuse the youth. Una confuse a lot of people. I see say one of them already dey cry say the Lagos State government, I don't know why they put tax on me like this. Na the boy blood dey bite you. Me wey dey talk say I go dey pay, nothing dey do me yet. I dey waka freely, I dey go dey come. Do you understand? Instead, my own credibility dey go up. But una wey una talk say okay, una dey do una thing with una heart, una don dey suffer, and that is the truth. The truth is that all of una go still suffer. You wanna know how bad these people are trying to cover a lot of tracks. Do you understand? If you notice, most of the video where the boy father dey talk, see the one where you say the father talk about the old DNA, say make dem rerun DNA, dem no post am. Dem no post am. No be dem talk say dem don do DNA. Where the receipts? Why dem no post am everywhere? Why dem no post am? Dem go pay blogs, different blogs, so that dem go cancel the narrative, so that dem change people mind and the youths. I no just understand. Like I said, the celebrities at the forefront, una go suffer. The boy blood go press una because una know wetin dey sup, una no wan talk. Dem go release Naira Marley and Sam Larry. Yes, the reason why they are keeping Naira Marley and Sam Larry there is to make the Nigerian public just be like, oh, okay, they know the truth, they know those boys' hands are clean on the matter. That being said, That does not exonerate them from bullying. That na another part entirely. If we wan fight for bullying, we go fight for bullying. But the main thing wey kpai the boy, dem dey shoulder am. The three boys in the car, the wife, e dey with them, the people wey follow am go show. Why dem go tell me to say Prime Boy fight with am and he carry bodyguard? The bodyguard no fit save am, and Prime Boy hit am. Which kind case be this? Like I said, they are looking for a way to shift the blame, and they want to make sure they cram Naira Marley, but e no go work. And they don't have any rights. There's nothing anybody can tell me that we release them. Because they are not the people we are looking for. And guess what? The people we are looking for are being protected because there are bigger people behind it. Don't play. It is simple. People no go like me, but na real fact I dey talk. I know say una dey vex, una still come now because they have paid him. They are do this one. See him, he's chilling. It's the money that they paid him. It's Mohbad dead that make him blow. If not for, are you dumb? Are you a mumu? Are you a mumu? Think for yourself, fam. Can't you read between the line? See a lot of lies being told. You understand? Boom. They talk say they pay me, no receive. Boom. They go release my tape because I dey ask question. A lot of things they don do. And you talk say they fight justice. Same people wey they talk say they dey against bullying. If you see the way they don use this week alone, they pour that hate. They don pour that bullying away from me. If no be say me sef no dey here. Na dog chop my placenta. So the more you do, the more I do. You understand? I be honey badger, I be rat cell. If you dey do, I go dey do. So I stand fit. Like I said, the boy blood go cry on them. If na me, then they change am when I know the truth. Make the boy blood cry on me. If na me and I know the truth, make e cry on me. But the truth be say, me, I know wetin I dey talk. E go cry on them. Don't play. You all will learn, and you all will learn in the hard way. Okay, guys, una hear everything wey this very dark man talk. See, guys, I no understand o. If they let us know say, man, Naira Marley, Sam Larry, these guys, they are innocent. He follow. If he tell us the area where this guy be innocent. He follow them go, very dark boy. You follow them go do investigation, because the way you are sounding, you say Naira Marley and Sam Larry will soon be out. Nothing hold them. No, nothing do them. Why are you fighting for your masters now? Me no understand you. Wetin dey worry this small boy? Wetin dey worry you? Why you dey talk anyhow? You people wey dey watch, they no understand. You are not, you go by talk say you dey make sense. You go by talk like this, we dey look for justice. We dey look for justice. Naira Marley, you people should listen to this video. You will know how hypocrite this boy is. How hungry this boy is. Why you go dey talk say Naira Marley and Sam Larry, they are going to come out? All this video, people will not understand. I know say if the boy talk very fast, he will cajole your mind, and you will just think, oh, this boy is saying the fact. But the truth of the video that this boy make is that this boy is trying to bring your mind back that Naira Marley and Sam Larry, they go soon come outside, because he don't know, because they contact am. This thing wey they tell am now, wey they talk say Mohbad dey take, e dey kpoli, e wan go throway pikin, e wan go do this one. Who give am this thing? The same person come to us. Na Sam Larry and Naira Marley person. Sam Larry and Naira Marley person, na him bring this narrative. We no talk am when they tell us. They wan try do say Mohbad, e take kpoli, and you na they bring am to you, you talk am. You see your life. You just look at how people, ah, God. Yeah, I understand. I understand. See, you see the pain person. But the fact is that very dark black man. You see, the side we play go say, man, this guy innocent. Okay, just look around. When this guy was tormented by Naira Marley, this guy was tormented by Sam Larry. You saw all these things. Do you think they will come by themselves and do it? We saw all these things on media. So you can't tell me that Naira Marley and Sam Larry, they are exempted from this issue. They didn't even understand the point of this very dark boy. Very dark boy point for here be say three times now he mention Naira Marley and Sam Larry. Sam Larry, Naira Marley, they are going to come out. They are innocent. They are going to come out. You don't know. These people that are doing this thing, it's just fast. In this Western world, this guy is thinking that he's so smart. And he's not. He's only buruku. In this Western world, when you bully someone, when you bully someone, and they saw evidence in it, you will go in. Honey, we are not talking about no bully. We are even talking about bully. Naira Marley, Sam Larry promised this guy. That's what we're talking about now. They promise her already. That's what we're talking about now. Go there and do it themselves. You know, that's what we're talking about now. You promised, you bullied this guy, and in the show this guy went, they said they're going to give this guy RIP, and they did. We all saw this video. Everybody saw it. So I do not see any reason you coming out telling us that these guys are innocent. How? They are not innocent. This video now, if you dey find justice for Mohbad, you know, and you are sharing this video, telling this boy do well. Ah, Abeg, you no dey find justice for Mohbad. I understand say yes, everybody dey follow you. Everybody dey follow you. Say okay now, this boy is using the opportunity of, you see the time of James Brown, James Brown, James Brown, anything he talk, you know, we na blogger. If we just carry everywhere, we go blow. We no care, you know. Na person wey video dey reign, na we dey run follow. You know as the matter dey be now. Excuse me. So this boy right now, this opportunity wey he get of for going viral now, so he is using it in a way. That's why if you don collect money for back, you go come front, I no need money. But when we wey no dey collect money for back, the small one wey we go get for the video and the truth wey we dey talk, we go take am. But him no want this one. He no want all this money. He like that kpudu wey dem dey collect for him boss. Do you understand? This video, if you watch this video well, listen. If you think say this Very Dark Boy, e dey defend Mohbad, ah, na be say this case, you no understand am. You know, just listen to this video very well. Sam Larry and Naira Marley, they are gonna be out very soon. They're gonna be out. They are pushing this matter to them, and they are innocent on this matter. Yes, about the bully we know, but they're innocent. No, no proof, no this. E go still come. All of una wey no wan bring the truth. All of una, it's just doing gra gra gra. But you, as a viewer, you will not understand. Sit properly. Look at this boy face. Read the lips. You will see the truth. Is this boy is investigate? Na this boy carry out the investigator. Well, the investigation, na him go investigate the Naira Marley and Sam Larry. Why is he, why now na him come out to say they go soon come out? Una no think am? With the discussion of the guy, like, you are confirming that the DNA has been He dey let us know now. He say the DNA has been confirmed. The DNA has been confirmed. So that means you have seen everything. The police no let us know say my DNA don come outside. You come know. But the way you take speak am, and it seems you've confirmed that the DNA is out. You've seen it, that no Naira Marley or Sam Larry. What did I tell you? You are trying to tell us that this guy is a Shey you see somebody contact us? This is the same thing somebody contact my husband. People dey call us, dey tell us many things. To tell my husband that Mohbad, and na so dem dey kpoli, na so Mohbad go kpoli. Ah, my brother, wetin you know about depression? The friend wey be wetin e, Bella Shmurda said that boy was depressed. Very Dark Boy, hey, Very Dark Boy, tread with caution o. Tread with caution, my brother. This money wey you see so, na touch and leave. Bella Shmurda 2 years ago, a year ago, sorry, Bella Shmurda tell us say Mohbad dey get problem, say e depressed, so e wan jump from window. When e woman just call him, their two come hold am. My brother, now you just change now say after e kpoli finish, e wan jump from window. My brother, my brother, take am easy o. Take am nwayo nwayo. I'm telling you, take it easy, believe me. Because fly, when fly reach house, when fly dey play for outside, everybody dey make. Fly reach house, na him tell mama and papa say, if you see the way people dey clap for me today, na so all of them dey clap, dem dey clap. I sabi really dance. Na him papa and mama tell am say, you get luck o, na die you be see so. Na that hand wey dem dey clap, if to say you just enter, na you dem dey clap. And I say, eh. So my brother, tread with caution. This boy was not with his sense at that time when you talk say na kpoli. You do no. Bella Shmurda said it a year ago that Mohbad was depressed. This boy dey eat depression medicine. At that time, last year, when this boy wan from window go down, he was not in his right mind. Thank God people dey there. Yeah. Now you have turned it now that na kpoli kpoli na make you wan jump from window. You say your wife go just sit down, they go just finish kpoli, my brother. This guy to start. My brother. This guy don stop to dey take all these things. When he take more for Naira Marley, and he stop all these things. I understand say yes, you wan, like, I don't know how to put am. No, they just dey clap for you now. You think it's gonna be forever. Very Dark Black Man, please. Don't worry. No, you see, this matter shift. This matter shift comot from where e dey today. This matter shift comot from where e dey today. Na you make am shift by adding DNA into this issue. No doubt, they say okay, they will find the DNA. But in real sense, justice for Mohbad. But the way you take dey talk am so, this is not justice for Mohbad. This boy, this is not justice for Mohbad. You are acting to free Sam Larry and Naira Marley. You understand? This is not the right way, bro. Do this matter well wey be say yes, everybody will get justice. Like this now, you dey defend Naira Marley, you dey defend Sam Larry. And these are the key points inside this issue. You don play their music. Nobody will tell me not to play music. You understand? And nobody have ever tell you. Nobody tell you make you no play. This boy, a boy. Sam Larry, Naira Marley, These both people, they are the key point inside this issue. They generate this whole issue. You know wetin What we're facing today, they generated it. You know wetin dem send am to come do? This is called damage what? Damage control. Na im dem send this guy make come This damage control. Just you dey tell people say you don play, you learn it. My brother, you will be the one to learn in a hard way. Everybody go learn o, but come be like say, man, the way you go take learn, you go learn in a very bad, hard way. I am telling you. And don't let it be like that. The way everybody dey praise you now, please keep that lineage, make e dey straight. Because the way you dey do am now, you dey like, you go dance go here today, dance go here tomorrow. Yeah. You no belong to one place. Belong to one particular place. Make dem know Nigeria people, una calm down. I know say if una carry the boy video, una go get view. But calm down, listen to this boy very well. The reason of this video, e come bring una mind down so that if una hear now on the 25 say dem release Naira Marley and Sam Larry, e go come say, "I said it before. I know dem have nothing against them. I know," you know what I'm saying? Those celebrity, those celebrity. What do you really have with these celebrities? I don't get. You are not a celebrity right now. What do you really have with Iyabo Ojo insulting these people on a daily basis? You say you love your mother so much, but you insult women every time. I know that that character cannot leave you because you are from Benin. That's how you guys do it. You know, but you insult Tonto Dikeh on a daily basis. You insult all these celebrities in the front wall. Now you have become a celebrity. What will you now say? Wetin you go talk about yourself right now? I no dey understand you. My brother, no man is God. No man is God. This thing wey you just talk, somebody have bring it. These people that are bringing this thing to you, they are bringing it to my husband as well. They brought it to us. My brother, these people wey dey ring you inbox, dem dey ring us as well. For real. You get me? That's why I know say people, viewers will not understand what we face. They will not understand the choice we have to make just to stand in a real track. Because if you will still collect money, na the same way we go come. We'll buy put the thing small, we'll put this one like, we know how this game go. You know the reason why I'm upset? Because this information you just brought out now, I've heard it. Yeah, na make me, when I come here and I say, ah, dem don go cut am. I've heard it before. So, oh God. You're supposed to be wise enough to know. You said, apologize to this boy. See as the matter be. Bella Shmurda said this boy depressed. Go listen to the video last year. He say dem frustrate am sotey he wan fly from window, and he say the boy dey under depression. Now you person wey come tell us still come tell you say the boy na so he go kpoli, na so him wife go kpoli, two of them go kpoli. He go just chase everybody. He go dey begin chase everybody. You go learn the hard way o. Really, to be honest, forget the fact say all this Davido or no this one, that one, all this one, all of them dey chase clout. All of them, forget it. Everybody wan dey on top. Because when the matter go sup, you no go see them. Everybody, even Davido, as big as Davido, anything wey dey trend, you go see Davido inside. You know what Davido is doing? And everybody dey sell him music, na dey sell o. Davido know say na you dey on top right now, na he draw you near body. Before you know, na everything go make Davido go draw you near body, make give you 1 billion, or make come make pull himself as Davido give you say that man you become Davido. It's not like that. Na so dem dey do. All these people wey dey on top, dem big, if dem dey off small or dem get music wey dem dey push, dem go run follow trend. Why you see say if somebody dey trend, this woman dey suffer, Davido go run come and quick help am. He's doing well o, but no, that helping, yes, he go still get double because him name go dey front of page, just the way he do for you now. Na Davido dey everywhere now. You see, so you suppose know the game. It's a game everybody is playing here, but as we dey play the game, we do am honest, we talk the truth. This big lie wey you just come put for this boy head, dem don dey force am for my husband mouth since then. E don reach a week wey this person from Lagos don dey pack am for my husband, but we no gree talk am. But then e reach your side now. Only God know the discussion. Only God know how much una settle later. You come outside dey say, oh, the boy go yok kpoli, him wife go yok kpoli. My brother, be careful, eh? We understand say yes, the wife is not innocent. We understand that one. Who dey talk say wife is innocent before? You see, adding the Mohbad say two of the kpoli, go just chase everybody. That one, no, we no go accept that one at all. We no go accept that one. You forget when the boy dey take depression medicine. The boy even run kolo. He even use him mouth talk am say at a point he run mad. He talk am with him mouth. Go watch the video. He say at a point, and he just make a video when he dey do video shoot, person dey bring igbo come, na he push the person hand like this. Go and watch the video, do research. You are bigger than this, my brother. This is how they do. This social media election time, when person take get problem for here, if you wan carry money, money na 15 million na small thing, 20 million is a small thing. You understand? All this thing na small thing wey be say e no reach APC pay. You get? But when you stand by your truth, you will stand by your truth. You understand? But the way wey you dey follow now, e so, see wetin you dey do now. You don comot for, no be DNA we dey talk now. You don come with poly now. Now you don generate another thing. Gullible people for social media now, we pick up here say, ah, Mohbad na poly poly, Mohbad na smoke o, na im don enter im head o. Na wetin another narrative you bring now, people will not get it. But what are you trying to do? You are trying so hard to do your good job for Naira Marley and Sam Larry, so that when they come out, una go come be padi. You come dey, actually Naira Marley, actually Naira Marley is innocent. And you are just doing your job. My brother, be careful. Be careful. This thing wey you dey do so, Mohbad head go ask you. Be careful. No, you know say na so una dey do. Una wey come mostly for that Benin, una go do something finish. Ayeye, dem go put something for juju, una go still eat am, una go swear. So una swear, nobody dey believe am. People wey dey do right thing for this boy, na dem you dey come dey attack. Every time you dey attack them. Okay, you say all of us dey look for justice, but you dey deny for the main people wey e promise to take this boy down, and they did it perfectly. And you are here to defend them. This your video is all about defense for Naira Marley and Sam Larry. That thing wey you think say you hear so, they have bring it to my husband. 1 week na e complete so. That thing, that nonsense narrative wey you come narrate now, you don comot from this thing now. See wetin you bring now. See am, you say. Close your now. Say you go say. And nobody fit talk anything. Nobody come and know. Nobody come and know. Nobody come and know. Take him and know. Now, should I drive? Should I drive? Mohbad. Mohbad, let's go. Mohbad, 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 wọlé. Ah, ó dẹ̀ tó, ó dẹ̀ sáré lọ mú, ó sáré lọ mú ọbẹ̀, wọ́n fẹ́ gún yàn. Ah, ọmọ sẹ́, ọlọ́run, ah. Ọmọ, ẹ jẹ́ ká máa lọ. Mo lè go, mo lè go. Ìwé lè jẹ́ ká máa lọ. Mo lè go. Bro, mo lè go. Ẹ ṣáà ti rí báyẹn ṣe Mohbad. Ẹ ṣáà ti rí báyẹn ṣe Mohbad. Sí wàhálà. And Naira dey there o. You hear the fact? Naira dey there. Ó sáré bò mọ́lẹ̀. You hear am? Naira dey there. Naira Marley is there. And Honey, you come dey talk say, man, the guy na innocent. You no understand. Like, I don't get it. No, just try to understand this boy. Try to understand this boy. This boy now, eh? Wetin he wan succeed to do now? Na to take Naira Marley and Sam Larry. Out from this case. Because he don know now say dem don talk, you know. He don know say dem say, "Oh yeah, you help us wet the ground so that make the youth no agitate when dem go hear say dem release Naira Marley and Sam Larry." That's why, because he have the voice right now at this moment, he is using his voice to say Naira Marley and Sam Larry go soon free now. He go talk, I go pause. You watch the video. He act like he's smart, but he's not. My brother, we don tey for this game o. We don, you just enter. You go like Naira Marley and Sam Larry, they will be, ah yes, they bully, yes, bully, and that one is the bully. You know, the one we are saying now, the truth is not coming. The truth is still not coming. All of you will pay. All of you will die. My brother, we know you. You have said what the video you made right now is na defense for Naira Marley and Sam Larry. Those two people now you dey fight for. We know where you stand. You are trying to convince the youth to see Naira Marley and Sam Larry as their own. You want to repair their brand. You are trying to take wetin Naira Marley dey take. You wan pack am put for the head of Wunmi, and you wan pack am for the head of Mohbad. Na wetin you dey try to do. But me dey come here now to put your light to your face, to tell you say Bella Shmurda make a video interview last year and said Mohbad was frustrated to the extent he become depressed and he wanted to jump from the window. Go and watch the video, dey Linda Ikeji. And you wan talk now, you say na kpoli kpoli, you wan run jump from window. You dey there, your eye reach and you go swear with your life say na kpoli kpoli. You and Bella Shmurda now, who dey lie for both of una? My brother, trade with culture o. Trade with culture. This thing you are doing is not right o. Fighting for Naira Marley and Sam Larry, fine. I know say make anybody no collect money for wetin e dey do. It's your choice. Na your platform. I know say, but abeg, no be if you collect, at least know how you no just see through, just pick am, think say all of everybody go just clap follow you. It's wrong. You are trying to bring the youth of Nigeria, the gullible youth now, wey dey follow you, wey dem don already, ah, black man, black man, black man. You dey try now to wet their mind because the news go soon hit them now say Naira Marley and Sam Larry are out, they are innocent. You will now come out and say, youth, why are you people agitating? Don't do that. Do you know the people we have to face? We have to, that Wunmi and the, you know, they are not saying the truth. The way they are doing it now, two people, you don't play, start play. You see, just look at you, my brother. We are in the game. We are in the game. No be me dem wan send that kind message wey dem come send you so. I think say you big pass this one. You allow Naira Marley people, Naira Marley dey to contact you to let you know that make we put am for say Mohbad smoke. Make we put am say Mohbad take powder. Na him make am, ah. Continue, sha. That's how we end this video. God is watching everybody. But please, my brother, Very Dark Black Man. No, but no, sorry, honey. If you want talk the most annoying part, all of them are chasing clout. People that you said they are chasing clout, they are not even making video anymore. They are not even talking anymore. You are the one making video, ranting, and you are the one telling somebody that is not making video that that person is chasing clout. Why we know well? Why we know well? My brother, Very Dark Man, see, I beg. You see this issue, eh? Trade am with culture, please. Because I understand say na you dey from the front page now. This your front page wey you dey so, make am open wey as e dey so, make you just dey in a plain way. No go use your hand take spoil wetin you don use by yourself build. Because this media wey you dey so na media, if you no understand that, e go run you down. Na e go take you high, na e go still bring you down. So please, this video wey you do so, e no make no sense. Believe me, you. The video makes no sense. You just contradict everything wey you talk in that video. You contradict everything. You talk, come and say, okay, DNA. Now you come see, come and say the guy kpoli. Now, like, you see everything wey you talk. So please, we understand say yes, for this game, if you no do well, money can take you comot for inside the right direction, go the other direction. I believe say I no wan carry am go that side say maybe na money, but please, you see this Mohbad issue so, everybody na Mohbad now. As this case be now, everybody na Mohbad. We fight for justice. We demand justice. Nobody collect money for inside this matter. But honey, I beg you, somebody fit let this boy know say make e stop to dey say justice for Mohbad. You are not looking for justice for Mohbad. Me and you know, swear with Mohbad head. If you dey look for justice for Mohbad, if what you are doing is not for a defense to free Naira Marley and Sam Larry, the other day, wetin you succeed in doing? You succeed in telling Nigerians to continue to play Naira Marley, they are innocent. You push that one, push that one, push that one, they insult you, they do you, you come comot for there. Na music, you come play, you come promote their music, you come dey dance put. Now, you come dey talk DNA, because that DNA is this thing, we see sense for there, yeah? Okay, after that one, now you come outside. Which narrative you wan bring now? Naira Marley, they are gonna be free. They will leave them. Why not? They're gonna leave them. And we need to ask the right question. This is justice for Mohbad. The right question is, Mohbad will just bully and Mohbad will start chasing everybody. Mohbad will just start. Hi! And that guy wey dey comot for Naira Marley house, you see, e don stop to dey take all these things. If you look am, when e stop to dey take all these things, body come come out well. Ah, God. The guy never even cigar sef. Cigar. All of una wey dey conspire right now to make sure say una defend Sam Larry, defend Naira Marley for your own selfish interest, for you to go and take picture with them, sit down with them just the way you do with Davido. If na because of that one you dey carry this thing, they wan put am under carpet, because after all, you have many youths wey dey follow you now. They will tell you say go and convince them, go and talk to them, they listen to you. They will be reading comment, police will be reading Naira Marley, Sam Larry. After all, they say they get their phone. They will be reading, all of them will be reading, hailing you, you know. So that's why they send you to come and do this one. But you can only cajole the weak people, the people wey no know their left from their right. Na you go fit catch. But I go tell you say this life no be like that. Na here they kill this man put, na him better pass say na here this man for run enter bush. I just dey tell you, this thing wey you dey, this narrative of Mohbad dey take kpoli, na him make e dey chase everybody. So now you wan tell me now say that day as Mohbad kpoli finish, he come carry knife come by himself do himself, or you wan still tell us say, I no know wetin you dey try narrate now with this one now o. This one wey you bring now say na kpoli still cause am, na kpoli level you bring now. Naira Marley and Sam Larry are innocent. Then very soon they are gonna be out. If police have concluded investigation, the autopsy is out, and now they will soon be out. So it look like you are there with them. Like maybe they don show you the autopsy. Naira Marley, Sam Larry, they don show you. You show am to us, abeg. We wan see am, my brother. Show am to us. So now police have do, they don conduct investigation. They come know say na kpoli na give am RIP. They come know say the boy pass through a lot. He dey trigger with kpoli. He and him wife go your kpoli. Then when he kpoli, na he say wan go put pikin for water. No, no. Ah. Hey, guys, stop now. That is, stop it now. Chai. Huh? People no get conscience, You went too far for it. You went too far. My brother, you don blow. You went too far. You already don blow. So you don't need all this. You went too far. If you dey do am because of the money now, e dey bad, eh? This money na something wey be say, now you go chop and you go finish. Even with the name wey you build, you fit make money. You go chop and you go finish. Maybe you no know. With this name wey you build, if you, somebody like you right now at this point, if you no dey make dollar for social media platform the way you are right now, at least 60,000, 70,000 euro a month you will be making, and you will still stand by your truth. No dey do this trickish, this thing wey 419 dey use, the title. You just come. See, una watch the video well. Na Naira Marley, Sam Larry, Naira Marley, Sam Larry, Naira Marley, Sam, na e just talk. Dem come try to bash Mohbad, say Mohbad dey take kpoli. Una see controversy, una see wetin this guy dey do. Una see wetin this guy dey do. As I go end this. Somebody dey YouTube wey be RIP the other day. How many million e get? 20 something million subscriber. That boy, if e make money full everywhere, e no dey show face o. Na game e dey play. But e go that day, go see the channel dey there. Those one get money pass president, senator, anything wey you go talk about. So my brother, I'm just trying to tell you, calm down. You get your fame already, so make use of it. Everybody dey advise you different. I dey see videos and listen to them. You see all of them wey dey advise you, so they are making their content and making genuine money. They no want make anybody buy their truth. Their voice, everybody voice here loud o. Nobody wey voice no loud. But you just come now, you just dey do your own rugged way, rugged way. You just dey do am now, now, now. No be DNA, na Mohbad now, na him no good. Na Mohbad now, na him dey kpoli. Like this, my brother, if you no take time like this, your fame, you know, you see this your popularity, e no go last long. Like this, you dey blow, no doubt. But if you no control am, you go quick just fade out. Believe me, you. But I just want make this your fame make e dey, but dey talk the right thing, because you talk wrong. You talk the wrong thing for now. Guys, I go end this video. Please help me to share this video. I'm gonna tag this video for this black man or black dark man mix here. Okay, I end this video. See you guys in my next video. Stay safe, guys. We'll continue to dey ask justice for Mohbad, Justice my people, for Mohbad, okay? Yeah. Justice for Mohbad. Justice for Mohbad. By the special grace of God, anywhere where the truth hide, Naira Marley and Sam Larry leave Nigeria. It was not a coincidence. No, the plan. Okay, it was not a coincidence. They know that Mohbad will be performing in Ikorodu so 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 day. They have made their plan, but only prayer wey we go dey pray, make God expose them. Wunmi, Sam Larry, Naira Marley, and Prime Boy. God, oh, nothing God cannot do. There is nothing God Almighty cannot do. So the truth will be out, and this boy will get justice. No matter how they force this very dark boy to do controversy, to do damage control, but the truth must definitely come out. With the pain wey all of us feel, but this boy think na caricature, is just a something of catching cruise. You go just catch your phone, get your views, and leave. Thank you guys. Bye, guys.